Hello, ripengrang, dikemina. Rodi na·songna mingsa apps-ko mesokatgen mo. Ian tangka kamaianiba video nianirang ong·aigen. Na·song ma·sija ong·ode da·o niangaibo. Ian ia mo. Ia Bitmate Cash inggipa donga. Ia, iko ja·mano link bate donga anga. Da·o io niangkonba. Ian angni network-ba mo kamaigipa manide earning ka·gipa. Ian da·o 149-kode man·genok anga. Ia nibo withdraw-ni. Ia bank link ka·jokode, account add ka·jokode, da·o ang withdraw ka·na man·enok. Maidake aro coin-rangko songbo ia aro angni withdraw-niko, withdraw record ka·gipaniko ia donga. Phone bill dakgipa. Ia donga, complete ong·a hoide. Ia mamang ka·a. Na·song invite ka·eba kamaina gita man·gen. Ino angni invite baita saksa sakbonga donga. Ino saksaniko 14 man·jok aro saksaniko 98, 93 dake man·a. Ba, maike agangen pura ma·sija. Ja·mano ichi ang total gipin friend-niko man·gipa 24 donga. Ja·manode aro ichi home-chi ang mo. Aro nono salanti mane baita kantasao chang 10 dakemina iro maibana man·gen. Spin ka·na man·gen, lucky draw dakemina. Aro kanta prakone ichi ja·manode, baita bilangsani ja·manode, salgipano ka·na man·enok. Aro de ja·manode, asong sakgen mo. Aro ino big prize inggipa donga. Ino na·song invite ka·jokode, ichi aro jakkaljokode, invite ka·emina song jakkalode. Ia 800-ko, ino donga 800-ko na·song withdraw ka·na man·gen. 800 napgen ino, ja·mano aro ino dongoba. Aiba level, ia maibakpao donga. Ia donga aro iko ka·na man·gen. Salanti maibabo, ero iko level up ka·o. Aro daily checking, daily login-ni donga aro de coins. Ia anga baita sa ong·aha, login ka·a aro ia task complete ka·na donga. Na·song ino invite code donggen. Invite ka·na man·gen. Na·song ino maiba donggen ba mo, iano code maiba kujawa na·songde. Iniko maiba jokode, maiba bo, ia HDGP VM dakgipako maiba bo ino, maiba code, refer code maiba bo, ino na·songna 3000, 5000 dakerang coins napgen. Aro ino coins mo. Aro daily task ingipaniko complete ka·jokode. Ino 5000, 10000, 15000 dake man·gen. Na·song iko complete ka·ode. Na·song maibabo mo aro sign in ka·bo. Google account ba YouTube-chi napmaigen ode. Google sign in ka·bo, ja·manode. Ino ong·aijok mo, video diasan. Na·song bebe ra·jongode mo. Ianode video nianiba na·song man·na gita amaigen. Singko video-ko skip ka·a. Ino donga. Ianiko anga baita minute-ni jongmo minute 20 dike man·enga. Baita minute-ni gita man·aigen. Ia aro minute 1 donga. Iko ian ka·pawaigen. क्या तेवर है सुनील के आने का? Aro iarang task donga mo. Ino na·song code. Ia kosako na·song code maibagen. Ia. Ino enter invite code dakgipako 6 digit donga. Iko na·song kosako dokbo. Ino kosako donggen. Ino dokbo ja·manode. Na·songna baitaba dake man·gen coins-rangko. Na·song bebe ra·jongode niaibo. Tangkabai maiba real habaide. Proof ka·na man·gen an·tangan. Aro an·tang deposit ka·na nangja, mai dakna nangja mo indigin man·aia. Diba nisi tangka an·chi chu·onggijaode indigin jokena. Ichi chu·onga gita jokona aro 105-de easy man·aha. Iko ja·mano withdraw ka·gen. 500-rang ong·jokona withdraw ka·na mia. Record-nikoba niaibo ian. Videode iasan.